हम हैं Arakan Rohingya Salvation Army, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Koladai Media News Group or murubbi ól, acá gorí bála asó. Sabah al khair mor báiyain. Muúntu koumor mutallek, koumor hálotor mutallek hotábattára hoiyé de murubbi ólor benta cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair do mor báiyain. Ehón eçé social mediar hálot dekí de mor báiyain. Rohingyar furan hodún fitnabaz asé duwa. Furan fitnabaz. Koume koume de asé thanatani diyóre fitna fosad gorón. Partiye partiye thanatani di fitna fosad gorón. Iín fitnabaz ólor de asé baddadar dinna fecá boni giyé goi social media to. Social media ze tarík lóti cúru óiye, aijja foijjonto dekí de bana fitna iín dekí de eçé. Te ehón ei fitnabaz, fitna goródde manúic iínoré hoitá mone hoódde bazi ól. Fitna age goijjíla, goijjíla eri. Zuta muta ziín dát mone, tuáñrattú zendilla hoó, endilla hoóila goijjíla. Ehón wokto ibá honnúa? ICJ court or maze Rohingyar genocide or case solodde wokto no ibá. Tuáñrar demak híkka dehón ekkena. Komse kom kissú gorí no faille Rohingya hók faban, Rohingyare genocide goijjé, genocide óiye, en hoiyóre ICJ court ottu faisala de fan óile komse kom dua goró na Allar hañsé. Yían to gorí faribá. Yían no goríyore aijja foijjonto tuáñra eçé fitina gorar maze lagi táigiyó goi. Eçé kissú maincé ARSA re target gorí accíl de zindigi bór, aijja foijjonto ARSA re target gorát. Hoóde military hókumote tulí dóijje hoóde. ARSA ye fara furai diyé de, ARSA ye manúic kattí de. ARSA ye hosúri goijjé de. ARSA mani, Ataulláre fáñci dibo. En hoiyóre bongol sorar. Hathol háiyara party bóle, e party bóle, o party bóle. Auzubillahi minash shaitan. More zendilla hoó, endilla hoi zargoi. Halke ítar demak maze uwán nai de. ICJ court or maze ziyán mamala soler, genocide or mamala. Gambia hóronor mani, Gambia hóronor mani, fura Rohingya koum hóron. Fura Rohingya koum hóron. ARSA hóronor mani, fura Rohingya koum hóron. Añí ARSA r kiyá no zair? Military hókumote tulí dóijje de, ARSA r fiçor uore tulí dibolla. Yíanor uore hoóidde. Tuáñra ze yíanor uore bongol sorór. Hé, tulí dóijje. Hé, ataiyare fáñci dibo. Hé, hoiyóre bongol sorór. Hathol háiyar, mathol háiyar, hoóde party marty hoiyóre de asé. Hé, mon mani tuáñrattú zendilla goró endilla fitina gorór. Tecaraiyóre. Tuáñrattú mani, honó dhoilla Ataulláre de asé, ICJ court ottu fáñci aibólla, tuáñra yían magódde en dehá zar. Tuáñrar hórkote dehá zar. Bongol soródde wa. Halke tuáñrar demak maze uwán nai. Tuáñrar demak maze uwán nai. Gambia ye tulí dóijje de Rohingyar mosola yían, ódode Ataullar mamala yían tulí dóijje yían buzó. Ataulla hóronor mani Gambia hóron, Gambia hóronor mani fura Rohingya koum hóron. Fura, mani ARSA hóronor mani fura Rohingya koum hóron de yían demak ot aiyén de. Yían demak ot no aiyér. Gambia torfóttu tulí dóijje de hín. ARSA r baza diyóre, fura Rohingya koumore genocide goijjé de, en hoiyóre tulí dóijje de tuáñra ARSA r torfóttu, giya Gambia torfóttu fúnani solai de no fúno. 2016 maze, 3500 gañthi maijje hoiyóre de asé, ARSA ye de asé, fura koumore toba goijjé de, en hoiyóre, Gambia torfóttu tulí dóijje de no fúno. Te yíanor hélaf military tulí dóijje de, military fiçi urai de, tala ARSA tulí de duwa. To, military ziyán tulí dóijje, ARSA ye gañthi maijje en hoór, ARSA ye de asé fara furai diyé en hoór, ARSA ye de asé manúic maijje en hoór. Hínor mani, military goliyóre ar, Gambia ye zottór maze, sobutor sáñte military hosúri der. Toi military to hámaká yían hoó farer. Ei hísabe hoódde ri. Toi tuáñra military hoódde yíanor uore bongol soródde, hé, tulí dóijje. Ataiye gór furai diyé de, ataiye fara furai diyé de, ARSA ye ataiye de asé manúic kattí de, military kattí de no. Tulí dóijje, ataiyar fáñci óibo, hoiyóre tuáñra ziín bongol sorór. Yíanor mani kissú, mani hákikot buijjó na tuáñra. Tuáñra fura koum mani hóñçibo de yíanor uore bongol soródde. Tuáñrattú gorá foredde fura koum zitibólla, fura koum zitibólla zodi tuáñrattú dua gorá foredde óile, Gambia ye tulí dóijje de hínor uore bongol sora foredde. Hotá buijjó né? Military misá hotá hoódde hínoré misá hotá en hoó foredde. ARSA ye goijjé de no, military misá hotá hoódde. En hoó foredde. En hoilé mani Rohingya koum ziti faredde. Tuáñra ARSA zitidde, ARSA hoñredde, íkka no zaiyó. Tuáñrattú bade dekí de borfur kucíc, iín bekkín militari hozuri goijjé, iín bekkín atal uar fiçi gorí tuli dibolla. Tuáñrar ebbare niyot ebbare hakka fakki yián de añára buzí farir. Hotá buzí né, fitina bas ól. Lekin tuáñrar hotá mozin ARSA hoçon no, Gambiya hoçon. Gambiya hoçonor mani ki buijjó né? Fura Rohingya koum hoçon, fura Rohingya koume insaf no fon. Ikká báfi no só. Ikká báfi no só, háli bol soródde ate fiçi tuli diye. Ei diye, ítar uore fáñci. Fáñci Ataullar uore óibo de no. Rohingya fura koumor uore óibo de, hotá buijjó né? Gambiyar uore óibo de fáñci. Tuáñra ziín bol sorór militari fokko óiyore. Buijjó né? Militari re, Gambiyar torfóttu ar bar giya ICJ kourtor torfóttu sual goijjé de no fúno. Tuáñra ziín hoór, ARSA manúic maijjé, háitte fara fura diye hoór. Iínor honó dokument sobut asé né? Gobecák ki zorurot óile tuáñra dahái faribá né? Hoódde, buijjó né? ICJ kourte buzí faijjé. Ar Gambiyaye ziín hoór, íte Pathfinder mission ókkol banai banai ere Rohingya zeçé zeçé asé, Bangladecót, Malaysia, Thailandot, héçe héçe sobut loi ere no né. Íte iín goijjé de, zorurot óile Gambiya giya ICJ torfóttu zorurot óile gobecák ki deháibolla, attú attú sobut ókkol loi ere goijjé de no né. Kiyólla Gambiya furan kelari. Gambiya yar age yó genocide case-or mamela goijjé. Ítara iín zane. Buijjó né? Militarittú hín malumot asé né? Ziín tolob goijjé ICJ kourtor torfóttu militari dahái faribó né? Tuáñra dema hotiyar no aiyér. Háli galfára ekkán ARSA goijjé de en hoiyóre tuli dile óibo né? Tuáñra yíanor uore ki buli bol sorór? Ar bol sorór de bol sorór. Hé, ARSA re fiçi uore tuli dibo, ate ere uore fáñci aibo. En hoiyóre tuáñra ziín bol sorór. Yíanor mani tuáñrar hotá hínor motolob hoóñkke zargói tuáñra iín buzí saiyó né. Háli fitina goródde, fitina gorá bad dine feca boni giyé de tuáñrar. Hotá buijjó né? Eddúror maze militari ziyán hoór, yían zodi fáisala ódde óile, ARSAr uore tuli dite óile, buijjó né? Ataullar gaa gaa fáñci óibo de no. Fura Rohingya koumor fáñci óiye de en buzó. Ar Gambiyaye edún gorí aiccé de, iín bekkún búl zaibo goi, Gambiyar uore de fáñci. Iín misá hotá hoiyé de en hoiyére, buijjó né? Mani fura Rohingya koum toba borbad ói giyé goi, aró ebe kanuni toba de borbad óibolla buli tuáñra bol soródde. Tuáñrattú ARSA re support goittó mone no hoilé de okto biyar maze support gorón sa. Hé, ARSAr fiçor uore zodi Borma militari tuli di faille hosúri, hé, buijjó né, fura Rohingya koum goli, mani, ki hoó de, borof borof óri zaiba goi de. Hosúri beggún fura Rohingya koumor uore aibo de, gaa gaa Ataullar uore zonno. Ataullar de fáñci óibo tuáñrar hotá mozin. Ataullar fáñci óibo de Rohingya koum insaf no faibo de. Genocide goijjé de hínor insaf no faibo de en hoó. Buijjó né? Ar Gambiyaye din tuli diyé, Gambiyaye de asé, eçe insaf no faibo de, Gambiya uçí zaibo de. Gambiya hoçar mani fura Rohingya koum uçí de. Buijjó né? Ataullar fáñcir fáisala gorónor mani fura Rohingya koum mani fáñci ói giyé de en buzó. Yían dema no aiyér, háli Ataullar target rakíyore fáñci óibo de, en óibo de, bol soródde. Hathol háiyore party, folana party hoiyore hoódde, begairot ókkol. Tuáñrar dema maze kessú asé né? Nizore nize buzíyo de kuwalo. Buijjó né? Militari ze misá hotá hoór, tuáñra hínore ki buliyore tuáñra support goríyore bol sorór, ARSAr uore fáñci aibo. ARSA ye sobut dehái fare né, militari ye sobut dehái fare né, no fare, hono hoiba, Allah ri dehái fare to bála. Tuáñra hotá to en dile yían sobutor. Dehái faille ki óibo de yían, tuáñra dema no aiyér. Fura Rohingya koum borbad zaibo de, fura Rohingya koum toba óibo de yían dema no aiyér. Háli Ataullar fáñci óibo de yían dehó de tuáñra. Gambiyar uore ki aibo, yían dehós né, yían no dehós. Fura Rohingya koumor uore ki aibo, yían no dehós. Militari juta muta hotá hínore tuáñra support gorí bol soródde. Hé, Ataullar fáñci aibo, Ataullar en óibo, hoi bol soródde. Begairot ókkol. Tuáñra gu hoó de, malla banda hoó, malla ken. Aijjó uddá ken híne moi lagi roiyó. Fitina fosad hín tuáñrar bada dine feca gela banai raikkó. Kom se kom okto ibát, hé, ibát óile ken Allar hañsé dua goró na. Ataullah no goille yó, fura koume insaf faiban dua goró na. Yá ki? Endilla ken halot? Ende saile saile ebbare asmanottú firista lami aiccé mane bála bála hotá hoibo. Dilor bútore bekkún de asé ki hosora ókkol tuáñrar. Fitina bas ókkol tuáñrar bada dine feca fitina gorón. Okto ibá iín fitina goró de okto né. Okto ibá fitina goró de okto né billa hosai. Begairot ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó Koladai Media News Group or murubbi ól? Acá gorí bála asó. Yián to ekkán Bormís leká loiyóre ekkán hóbor. Eçé bicí lamba leikké báiyain, añáttu gat tobiyote durust óiye nai hísabe añí onoráre baiththá gorí dui hotá buzái di, zará Barmís no buzó. Ar zará Barmís buzó, onorá fori sailé detail buzí faribá. Bangladecór Nainjai Winji thanar torfóttu elan nama nelaiyóre de asé ekkán hotáre muzammot goijjé de, kéngkua goijjé de. Yián ki zano né? ICJ kuthor maze Bormar torfóttu Bormar musolman ókkolore Bangali hoiyóre ziyán tong goijjé, Bangali hoiyóre ziyán estemal goijjé, yiánore de asé Bangladecor Nainjai Uinji thanar torfóttu murkaiyóre eteraz goijjé yián hoiyóre, ítara elan nama nelaiyóre hoi diyé de. Hotá buijjó né? Elan nama nelaiyóre duniyare zanai diyé de. Ítarar Arkanor musolmanore, Bormar musolmanore Bangali hoi kiyólla tong goilló? Bangali hoi tong goronor maáni óilde, e docitta hodún nosoli koumore de asé, bidecitta thóre, Bangali thóraiyóre, Bangali ókkolor uore, musolman ókkolor uore ziín zulum, zai zulum ókkol goijjé, iínor zimmadari, iínor de asé anjam, anjam ókkol, zulum goijjé de iínor de asé anjam ókkol tarár uore de asé aibó buli, iínor de asé zimmadari lowa foribó buli hosúri goijjé de iínor. Agottú lóti ítara de asé, musolmanore Bangali hoiyóre de asé thóraibólla, e docitta no thóraibólla kucíc gorédde. Hotá buijjó né? Hé decor uggúa nosoli koumore, musolmanore ítara de asé, e docitta no hoibar mati mati Bangali hoiyóre tong goron yián mani, iín Bangladecóttu goillé de, en hoiyóre tarár ziín zulum goijjé, iín tarár uore de asé elzam ókkol aibó buli, taráttu zimmadari lowa foribó buli, ítarare de asé yián juta muta yián de asé elzam lagadde, yiánore añára, Nainjai Uinji thanar torfóttu Bangladecor, yiánore añára murkaiyóre eteraz gorí en hoódde ba. Ar hotá hín hoónor maze, mani koumore uggúa uskai diyé de, endilla mani. Koumore 2016, 2017 maze ziín de asé, Rohingya koumore de asé genocide goijjé. Iín, ítara e hotá iín loiyóre de asé, koumore uskai diyóre de asé, zulum goráiye de híyan sobut or, en hoódde ba. Hotá buijjó né? Te aró eçé lamba likké 1982-or kanun banaiyóre de asé, ítara de asé, ítarar kanun mozin, musolman iín de asé, e docitta no hoiyóre de asé, mani tará zibá giya goijjé. Hálake musolman iín de asé 2015 foijjonto e docitta accíl, 2015 foijjonto ítara de asé, e docitta boniyóre bút uddá di faijjé de uggúa koum. Ítarare de asé zani funiyóre ítara iín de asé, mani bidecitta thóraiyóre, tarare de asé hókkottú maárum goríbolla de, tará ziín hí koum híbare zulum goijjé Rohingya koumore, iín tará zulum goijjé de iínor de asé, anjam ókkol tarár uore mani foóñsibó buli, taráttu iínor zimma lowa foribó buli, de asé ítara musolman iínore Bangali hoiyóre estemal gorédde, en hoódde ba. Te ebbe akérottú zaiyóre hoódde, e musolman iínore, mani Rohingya iínore diya. Bekkín lungcung mani ítarare hefazotor sáñte, gontikka mani ítarare izzotor sáñte. Hefazotor de izzotor sáñte tarár zagar maze tarare foóñsai dibolla buliyóre, wafes gorí dibolla buli, Bangladecor torfóttu, Nainjai Uinji thanar torfóttu, mani, táitu mani aroz goijjí en hoódde. E koum iínore, musolman iínore, izzot adde hefazotor sáñte, tarár zaga maze tarare foóñsai dibolla buliyóre, duniyaire de asé añára Bangladecor Nainjai Uinji thanar torfóttu aroz gorír, aroz gorír en hoiyóre hoiyé dibo. Toi zará Burmese forisano, forisali de asé, onora buzí faribá bái, añáttu gat ocúk hísabe añí onorare lamba gorí buzái di no farir. Toi Bangladecor torfóttu yián, hotá yiánore mani keéngua goijjé diri baba. Bormar torfóttu barbar, Rohingya musolman hodúnore Bangali, Bangali hoiyóre estemal gorér. Taráttu de asé zulum goríbar erada óiye de tálla. E Rohingyare de asé hókkottú maárum gorí, Rohingya nam uddá hári loi. Rohingyare de asé Bangali thóraiyóre taráttu zulum gorá foredde tálla, zulum goríbolla buli yián rastan, rasta yián ekkán step loiyé diba. Endilla sobut diri. Zedin tará Rohingyare Bangali thórai zulum goijjé, híinte duniyai dóijje, tarár uore de asé zimmadari, zulum goijjé de híinor de asé, tuáñrattú zimma lowa foribó, zulum goijjé de ítarare de asé, zulumor sáza foijjonto foóñsaibo, hétolla ítara de asé, mani forforadde. Buijjó né? Rohingyare Bangali hoódde. Yíanore añára Bangladecor torfóttu yíanore inkar gorí. Yíanore keéngua gorí en hoiyóre hoiyé diriba. Toi zará forizano, onora forisali de asé, eçe lamba likké aró siyon siyon hotá ókkol. Forisali buzí faribá bái en.